Тӗрлӗ ыйтӑва татса парас тӗллевпе ҫӗршывра ырӑ кӑмӑллӑх фончӗсем ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсен шутӗнче тӑватӑ ҫул ытла тӑрӑшакан «Ачалӑха хӑтарса» фонд та. Шӑпах вӑл йӗркеленӗ «Ачасем пирӗн пуласлӑх» проектпа килӗшӳллӗн Чӑваш Ене Донецк Халӑх Республикинчен 44 спортсменпа ултӑ тренер килсе ҫитрӗҫ. 16 баскетболҫӑ, 18 боксер, 10 теннисист. Пичӗсенче йӑлтӑр кулӑ, чунӗсенче савӑнӑҫ. Донецк Халӑх Республикинче пурӑнакан ҫул ҫитмен ачасене паянхи лару-тӑру спортпа туслӑ пулма, ҫитӗнӳсем тума май памасть. Ҫавӑнпа та вӗсемшӗн тӗрлӗ тӑрӑха тухса ҫӳрени ҫав тери паха, тренерсемшӗн те питӗ пӗлтерӗшлӗ. Я приехал сюда э, работать. Э, работать с ребятами, потому как у нас очень тяжело. Донецк Халӑх Республикинчи спортсменсем Чӑваш Ене виҫҫӗмӗш хут килсе ҫитрӗҫ. Яш-кӗрӗм Шупашкарти Олимп резервӗн ҫиччӗмӗш спорт шкулӗнче пурӑнӗ. Ҫамрӑксем республикӑра хальхинче спортӑн виҫӗ енӗпе аталанӗҫ. Ӑста тренерсем вара баскетбол, бокс тата теннис вӑрттӑнлӑхӗсене вӗрентӗҫ. Татьяна Матросова, Сергей Качинский, Николай Скворцов, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.